Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Awe mainta mi kere desea bo un felis mainta, tur kos bon, Dios bendiciona bo, danki pa sintonisa bo devocional diario, Dios lo bendiciona bo sigur sigur spiritualmente y tambe den tur otro necesidadnan cu bo tin. Awe nos ta na djarason 25 di februari 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Tur kos a wordo crea pa humanidat. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos kerido i bon Dios, nos ta laba bo nòmber i nos tema bo danki ku bo a lanta nos awe meinta, Señor Dios. Danki pa bida, danki pa e rosea ku bo ta supla den nos i nos ke pidi bo, Señor, pa bo por papia ku nos awe meinta. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 33, Versíkulo seis, Dor di e palabra di Señor e shelunan a wòrdu traha, i dor di e rosea di su boka henter nan ehérsito. E ora ei Dios a bisa. Esaki ta e frase ku ta konstituí e wesu di lomba di henter e historia. E ora ei Dios a bisa. E ta e refran ripití dies bia den e poema magnífiko aki. Pa bisa ta pa pensa i deseá. Den Dios su papiamentu ta wòrdu hañá e poder legislativo di su inteligensia i e poder ehekutivo di su boluntat. E palabra aki riba su mes ta revelá un prinsipio briante, un diseño inteligente i bon ta e base di tur kos ku ta eksistí. E frase ei, e ora ei Dios a krea, ta revelá un brasa poderoso, un wowo ku ta diserní, un kurason yen di boluntat ku ta buska nos, un ser providente ku ta stima nos. E rayo di lus ku klaramente ta pinta nos dilanti un paisahe ekselente, ora ku e alkansá nos retina, e ta kumpli ku su funshon pasobra Dios a bis'é pa e bria. E aire ku nos pulmunnan ta respirá ta kumpli ku su obligashon pasobra Dios a bis'é pa duna nos rosea i bida. E flornan i e frutanan ku nos ta kosechá durante e gran parti di aña, ku ta agradá nos ku nan fragansia i ku ta deleitá nos ku nan sabor, a wòrdu plantá dor di Dios pa nos den e bunita hòfi di tera. E solo ku ta determiná e durashon di añanan, di dianan i di oranan, e luna ku ta dividí e añanan den lunanan, I e lunanan den siman ta hasi esei pasobra Dios a dirigí nan moveshon den e firmamentu di shelunan. E kantidat grandi di animalnan ku ta yena e awa, e aire i e tera ku bida, i e animalnan doméstiko ku kua nos ta kompartí nos hogarnan, ta eksistí pasobra ta Dios a rondoná nos ku nan, tantu pa stimulá nos aktividat dor di purba kontrolá nan resistensia komo pa probechá di nan koperashon. Finalmente, si nos mes komo hende ta aki komo e obra maestro di kreashon, si nos por yama esun ku ta konta e 140.000 kabeinan riba nos kabes, I e miles di streanan ku ta move den firmamentu, si nos por yam'é nos Tata, ta pasobra e tabata asina bon di traha nos den su imágen i pone den nos un rayo di su mes spiritu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, bo tambe ta parti di e proyekto divino di kreashon. No separá bo mes for di su presensia. Dios tin un plan pa bo awe. Skucha na su bos. Laga nos resa. O nos bon Dios, ki un privilegio grandi pa yama bo nos Tata, nos Kreador. Danki pa a trese nos na eksistensia riba e mundu aki. Mustra nos e plan ku bo tin pa nos bida, nos ta roga bo den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un felis dia i kòrda ku tur kos a wòrdu kreá pa humanidat. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.